Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчараз абџьар шьҭырхит агәымшәақәа. Урҭ дреиуоуп иахьатәи ҳанҵамҭа афырхаҵагьы. Усҟан иара ихыҵуан 37 шықәса. Аибашьра аҽны, амза 14 август азыҳәаны, Аҟәаҟа цатәыс иҳаман Валерик Ҭаниа Сергеи-иԥа ҳәа даан, рыцҳа, иԥсҭазаара далҵит. Ҳаицын Аҟәа ҳшыҟаз, убра ашьжьымҭан, ну, зегьы ишырдыруа еиԥш, ирыларҳәеит аибашьра иалагеит ҳәа. Универсам аԥхьа аҟынӡа ҳнеит, нас уа аиҿахысрақәа ҟалеит, ҳара абџьар егьи ҳәа, вообще аибашьра иалагоит ҳәа иҟадаз. Гәымсҭа, абри аҩада уахьынхало, убра ГАИ аҿы унаӡаанӡа ҳашгылаз авертолиот аахалан, обстрел ҟанаҵан, абри Валери Ҭаниа исыцыз хаҵа ахәра ӷәӷәақәа иоун, Гәдоуҭа агоспиталь ахь дҳаманы ҳцеит, убри амза 14 рыҽныҵәҟьа иара. Иара уа дышьҭахеит, сара хәымш рыла арахь Тҟәарчалҟа аҷкәынцәа иҟаз егьиз ҳаицааит. Аԥхьатәи амшқәа инадыркны, рҽеидыркыло иалагеит агәыԥқәа, еиҿыркаауа иалагеит абаталионқәа. Згәызҽанымыз ҳажәлар рзы ари ԥышәара духеит. Ишақәнаго еибыҭамызт бџьарла, техникала, иара убас ажәҩан зыхьчашаз аԥырҩцәагьы маҷҩын. Убри ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа еидызкылоз абаталион анапхгара иҟанаҵаз адҵала, 1992 шықәса октиабр мзазы мызкы ҿҳәарас иҭаны Маврик Ҭорҭиа Гәдоуҭаҟа дрышьҭуеит, адельтаплан арԥырышьа иҵарц азы. Усҟан акомандаҟаҵаҩцәа реицәажәара иабзоураны иҟан агәыӷра, дельтапланк мрагыларатәи ахәҭазы иазырыԥшаарц. 20 мшы инарзынаԥшуа, Маврик Ҭорҭиа аԥырра аҵаразы акурсқәа дырхысуан. Уи аамҭа иалагӡаны изныкымкәа адҵақәа рынагӡарахь диацԥырхьан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аԥырҩы Олег Ҷанба. Ааиз Олег Ҷанба сидикылеит, давай, старик, уақәтәа, иҳәеит. Ҳхалеит. Сылбааит, ишԥоуҳәари, ну, акы улҵыр ҟалап, иҳәеит, дыхәмарын. Ну, 18 мш сыҟан, 18 мш, 18 мш, нет, даже 20 мш, аха амш цәгьақәа ақәшәеит, убра хымш, ԥшьымш аар ҳзымԥырӡеит. 20 мш убра сԥыруан, исылшартә иҟалеит. Мрагыларатәи афронт ацхыраара аҭаразы, дельтапланк афронт иарҭараны иҟаз Тҟәарчал аҭыԥгьы дырхиахьан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ус еиԥш изыҟамлеит. Тҟәарчалтәи абаталион еиднакылон 20 рҟынӡа аибашьратә гәыԥқәа, урҭ иреиуоуп Скорпион, Ласточка, Ислам, Абрек уҳәа. Аԥырратә курсқәа дырхысны даныхынҳә, Маврик Ҭорҭиа еиҿикааит агәыԥ Дельта. Командаҟаҵаҩысгьы иара далырхит. Абра агәылацәа ҳҽеизаагеит, сашьцәа рҽеизыргеит, аха ҳаиашьара зегь џьарак иԥшӡам рҳәан, Рома Ҭорҭиа, значит, напхгара азиуан агруппа Абрек. Рома Ҭорҭиа иахьа инвалид первой группы, ахәрақәа ӷәӷәа иоуит. Ҳашьа Ерик Ҭорҭиа, уигьы динвалидуп, ахәрақәа ӷәӷәа иоуит, иара игруппаҿ акәын дахьааз. Ҳаиашьара ҳаиҵбыз Владик Ҭорҭиа как раз арра далган даан дыҟан, дҳацәҭахеит убри аҷкәын, Даҭикәа иԥа. Егьырҭ, нас, егьи са сгруппаҿы арахь абжаҩык сашьцәа арахь иҟан. Нас арҭ ара ҳгәылара аҷкәынцәа ҳаицын, зегь раҵкыс еиҵбыз Митиа Хашба иԥа Турик ҳәа иаҳҳәон, Хашба. Абра сҿаԥхьаҵәҟьа дынхоит, 40 метр. Убри иԥсҭазаара далҵит, дҭахеит. Маврик Ҭорҭиа аибашьратәы идыруан, абџьар акрагьы аԥышәа иман ҳәа азгәарҭоит Маврик игәыԥ иалаз аҷкәынцәа. Командаҟаҵаҩык иаҳасаб ала иџьбараз аӡә иакәын ҳәа азгәарҭоит дара. Идыруан аибашьратәы, нас, зегьы ҳалоума аибашьратәы, ҳаздырӡом. Иаҳа уаанӡагьы аорган анус иуан, МВД аҟны егьи. Даԥхьагылеит, бзиан дҳадгылан, нас идыруан иаҭахыз, ишаҭахыз зегьы. Са ҩыџьа-хҩык рҟынӡа командирцәа сыԥсахит, аха Маврик илафны уаҳәара далагон, нас ишахәҭаз аҟны унеигон. Убригьы уеилыркааны иҟаҵатәыз, шыҟаҵатәыз, иаҳҳәап, убра амахәқәа иаҳԥырхаган, иаҳнарбаӡомызт, аҵла аиха кны уадгылан, гәых-гәых ҳәа иузыхҵәаӡомызт, абааԥсы, ахәархь ԥшааны аиха акәымкәан, абарҭ амахәқәа хҵәатәуп ҳәа, хәархьла, шум ҟамлартә еиԥш, ирԥшӡаны, ирхааны убри убыс дазааигәаханы еиҿикаауан абри иара иусқәа зегьы. Аибашьра аветеран Маврик Ҭорҭиа диит Тҟәарчал, иҭаацәараҟны ирызҳауан хҩык ахшара. Ашкол данҭаз инаркны аспорт дазҿлымҳан, зхы иақәиҭу ақәԥара аспорт ахкы ихы азикхьан. Зыҟаҵаҩыс диман Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟаза Борис Ҷлокәуа. Абжьаратә школ даналга, Аҟәатәи аиндустриалтә ҵараиурҭа дҭалоит. Уи анаҩс арра маҵзура ихигон Ереван. Ақәԥаҩ қәыԥш ихы рылаирхәан хыԥхьаӡара рацәала атурнирқәеи аицлабрақәеи, изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа дрыԥсахахьан. Қәԥаҩык иаҳасаб ала, ацәырҵра данаҟәыҵ, инапы алаикуеит аҿар рааӡара. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, лакҩакрак ҟамҵакәа, аибашьра дналагылт. Маврик Ҭорҭиа ибзиан дыздыруа ражәақәа рыла, данқәыԥшыз инаркны адельтаплан ала аԥырра игәы азыбылуан. Аибашьра ианалага, иӡбеит уи ахырхарҭа ала аԥсадгьыл дацхраарц. Гәдоуҭа адельтапланла иԥыруеит, аус руеит ҳәа. Санхәыҷыз инаркны убри сҽадысҳәалар сҭахын. Нас Мираб Кьышьмариа иасҳәеит, я говорю, Мираб Борисович, абас иҟоуп аусқәа, сдәықәҵа убра, мызкоума, как, ну, ишысҵаз, если исылшар, абрахь ак ҳарҭартә еиԥш, Восточный фронт иаагартә иаҳзыҟаҵома сҳәан, иҿиҭит, усҟан министр обороны дыҟан Вова Аршба. Изҿиҭын, уца, убри иҿы унеиуеит, иуеиҳәоит иҟаҵатәу ҳәа сиҳәеит. Уа Иакәа Лашҭа ҳәа ыҟан Шьаҟрыл Жора иҩнаҭа, абри, ну, уажәы ҳара дельтаплан ҳҳәоит, аха дельталиот, убри Геннади Гагулиеи иареи иашьеи иаахәан иааргеит хԥа. Уанӡа акрыман, убри аибашьра азыҳәан. Агәыԥ Дельта еиднакылеит 40-ҩык рҟынӡа арԥарцәа. Уи еиднакылаз раԥхьатәи апартизанцәа иреиуоуп Руслан, Џьамбул, Беслан, Даур Ҭорҭиаа, иара убас Минаиа Гиви, Шьарозиа Владимир, Гәарамиа Нодар, Валери Ҵәырҵәмиа, Кәарҷиа Алик уҳәа аӡәырҩы. Егьи нас ани иаразнакы ҳаҽанеизаага абџьар ус имариамызт. Абра Лиоуа Кәиҵиниа, иахьатәи аминистр МЧС иҟоу, убри Чечнянтәи авертолиот иртәеит абра ҳа ҳҿы. Усҟан нас абџьар иажәымлози зегьы, автоматк убрысҟан имсхит, ҩ-гранатомиотки, убри даара ҳагруппа дацхрааит. Агәыԥ Дельта алахәын Лабратәи ажәылара, Беслахәтәи Очамчыратәи арратә операциақәа. 1993 шықәса март мзазы иҟаҵаз адҵала ари агәыԥ ииаган Бедиатәи ахырӷәӷәарҭахь. Шьыжьон ҳәа акалк ҳкырц ҳахьтәаз ҳахысра иалагеит. Беслахә уагьы иалкьан иҟан, хганк рыла иҳаихсыр ауан, аҷкәынцәа ԥыҭҩык аблиндаж ахь ицеит, избанзар, ашә иаҿан, абри атрасса аганахьала ашә аҿан. Ҳаҩналарҭа уагь рацәак еиқәшәаны иҟамызт егьи, аха аснариад иаахаз ишьапы хнаҵәеит. Ишьапы хнаҵәеит, обстрел ишаҿыз далаҳгеит. Далаҳгеит, амашьына за рулем иҟаз Маврик иакәын, имашьына аус аируан, амашьына дҭаҳҵан, аус аура дандәықәла, амашьына еихсын, аԥхьатәи абарбал кылыржәит. Убыс ишыҟазгьы акәасқьанӡа дааигахьан, амашьына иԥылан, дааргеит арахь, аха дааргаанӡа деиқәымхаӡеит. Ажәбатәи ахырхарҭа убра Беслахә аҭыԥ аҿы са сгруппа иааннакылон. Убри анаҩс, 13-е посты, Рома Ҭорҭиа игруппа, нас урҭ рыԥсахуан, иахьӡузеи, Лиониа Аргәын, иара ргруппа. Убра ҳшыҟаз абри актәи ажәыларақәа анца ашьҭахь, одновременно ажәылара афронт аҿы ианыҟала, Бедиа иааскьеит ауахәама аҟынӡа. Ну, акомандование, аратәи акомандование ус рыӡбеит, Дельта ҳара Беслахә ҳамхны, Мишвел ҳхарыжьларц. Мишвел усҟан аӡәгьы дыҟаӡамызт, уа аӡәгьы дтәаӡамызт. Абарҭ ҳара ҳгруппақәа игылаз, линиа фронт ахьыҟаз апозициақәа, ҳалган ахәаҿы убра иҟаҵатәхеит, ҿыц иаартәхеит апозициа. Аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, аибашьцәа ирцәыуадаҩуп урҭ аамҭақәа рылацәажәара, ирцәыуадаҩуп ирывыршьааз рҩызцәа ртәы аҳәара. Хыхьынтәи иаҳзааит акомандование аҟынтәи ҳара ҳахьтәаз аҭыԥ аҟны аминақәа ыҵан, ҳаиҵаҳҵаз аминақәа ыҵхны, аҭыԥ амҩа ацарҭа ҳаҭан, жәылара ҳцараны ҳаҟан, ҩыџьаны ицын аҷкәынцәа ҳаҳҭқәа. Атҟәацбжьы геит, акаамеҭ ӡаны иӷәӷәаны. Иԥжәаз руаӡәык уа дашьит, егьи дахәт. Ибжьы геит, шәсыцхраа, шәсыцхраа, иҳәан. Ахәы даҳгеит, иаразнакала дықәҳҵеит амашьына, Маврик иԥшаан, деиҿкаан, еиҭах изыс, убригьы ашьа абас инапқәа зегьы ахәы иаганы, ишьапқәа зегьы ахәы иҿаҳәаны иҟаҳҵеит, ҵаҟа данылбаазга, убригьы Маврик иаразнакала амашьына ԥшааны иаразнак дықәиҵеит. Ушьҭа егьи далгатәын, Сергеи ихьӡын, рыцҳа, Сквериа ижәлан, убри ахимзащита ҳәа иҟан, амаҭәа ауаҩы ишәиҵоз, убри акәын иҳамаз, убри Маврики сареи ҳаԥшаан, Маврик дысмышьҭӡеит, избан акәзар уи дкомандирын, уи ак ҳацәихыр, нас ҳагруппа зегьы еилаҳауеит сҳәан, еиҭах абарҭ сышьҭрақәа, сышьҭрақәа, сышьҭрақәа рыла Сергеи рыцҳа дахьышьҭаз убра снеит, дышьҭысхын, ахимзащита данысҵеит, нас инацәкьарақәа сыҟәшәеит, ишьацәкьарақәа сыҟәшәеит, еимаақәа хазы икажьын, ишьапқәа хазы икажьын, акы, нас убырҭ зегьы еизганы ахимзащита ианаҳҵан, ианысҵан, абри асы, абас дысзышьҭымхызт, асы дылшьны абас сышьҭақәа ахьыҟаз ала, иахьшәарҭамӡамыз аҭыԥ аҟынӡа дааҳгеит, уа аҷкәынцәа Маврик даасзыԥшын, нас дҳаман абольницахь ҳцеит, уи нас. 1993 шықәса аиун 2 рзы иҟаз Бедиатәи ажәылараан Маврик Ҭурҭиа ахәра иоуит. Усҟан ааигәа иҟаз Олег Ҭурҭиеи Гиви Минаиеи рыбзоурала иԥсы еиқәдырхеит Маврик. Зажәа џьбараз акомандаҟаҵаҩ уинахыс аибашьра адәахьы дхынҳәыртә еиԥш алшара имоуит. Убыс дыҟан иара, зегь рыла дманшәаланы. Абри аибашьра ҳанцалак, нас аҭыԥ ахь ҳангылалак, мамзаргьы наҟ ҳнаскьаны, уа ҩынтә-хынтә ақәылара азыҳәан ҳҽеиқәыршәаны ҳнаскьаны ҳанаҳархиоз, џьара лафк ҳалаҵан, џьара ҵәык ҳалаҵан, џьара ҳархәмарны, иаҳхаршҭны, абри аибашьрахь ҳашцо, убыс алаф еиҿкааны убыс ҳиман дцон. Ицеибашьуаз изларҳәо ала, уи изныкымкәа ахәрақәа иоухьан, аха иаарласны иҩызцәа рахь дхынҳәуан. Аха аҵыхәтәаны иҟалаз ахҭыс ихҟьаны, ҩымз инарзынаԥшуа агоспиталь аҟны игәабзиара шьақәиргылон. Мешвели цаҟьароуп, хаҳәроуп, бахәроуп, абас километрки бжаки 2 рҟынӡа бахәны ухалароуп, шәеишьҭагылан. Ус аҵлақәа иудырбаӡом, аха цаҟьароуп. Нас абра иҭаажааны, цәгьала, ҵыркантла, лаӷәымла зҳәаз еиԥш, аҭыԥ ҟаҵаны, ҩыџьа-хҩык цәыҵатәа иҟаҳҵеит, нырцәи аарцәи дареи ҳара ҳаибабон, убжьы ургаргьы ираҳартә еиԥш, убри аҭыԥ аҟан убра. Ҽнак абзырбзанқәа рыла Тҟәарчалҟа ахы рханы, ҳҭыԥқәа иреихсуа иалагеит, арахьгьы агород ахь ахысра иалагеит, абри зегьы, зегьы нас ҳаизан, Маврик иҳамаз зегь цәыриган, убра дышхысуаз агранатомиот ԥжәан иара, нас цәгьала деиқәҳархеит. Уи нахыс ҩымз раҟара иара ида Нодар Гәарамиа дҳаман, Мешвели ҳа ишаҳтәыз до конца иҟан, ижәыларгьы ԥхьаҟа иааҳашьӡомызт. Автомат мацара акәӡамызт, уаҵәҟьа иҟан, амухақәагь ҳаман, ус иахьӡын, агранатомиотқәагь ҳаман, апулемиотқәагь ҳаман, убырҭ зегьы ртәы иара идыруан, еиҿикаауан, иаҳирбон, иаҳирҵон, дуаҩыхаан, алафгьы иҳәон, аибашьратәгьы иаҳирҵон, иҳагхоз ак ҳагхаргьы дмаӷьӡакәаны, ус акәӡам, абас ауп ҳәа, иеиҿкаара бзианы, дуаҩ бзианы, дуаҩы хааны абас ҳаиҿкааны ҳаиман аҭыԥ аҟны, аибашьра аганахьала иаҳа уидгылартә, уицәымшәартә еиԥш аибашьра ус имариаӡам, иахьа аӡәы ишьапы акы ахәар ауеит, инапы иахәар ауеит, дҭахар ауеит, убри иара игәы иалырсны, иара изааигәа еиԥш, зегь пату ҳақәҵаны абас иҟаз хаҵоуп. Аџьыжәлатә еибашьра анеилга, Маврик Ҭорҭиа дхынҳәуеит аҳәынҭавтоинспекциа Тҟәарчалтәи аҟәшахьы. 2004 шықәсанӡа инапы ианыз иуалԥшьа наигӡон. 2008 шықәса раахыс напхгара азиуеит Тҟәарчал араион аинвалидцәа рфонд, ифырхаҵаразы Леон иорден ианашьоуп. Аамҭа кыр шцахьоугьы, аибашьра аветеран игәалашәараҟны иаанханы иҟоуп ивыршьаз иҩызцәа. Иахьа нас аибашьра ицаз зыбџьар аашьҭыхны, дандәылҵ инаркны уи иҟаиҵаз рацәоуп ҳәа азыԥхьаӡатәуп. Иашоуп, иахьа иҳамоуп афырхацәа, Аԥсны афырхаҵа ҳәа изырҳәо. Ани Аԥсны афырхаҵа, ани маҷк иара иаҵкыс ҟазҵаз дицмызҭгьы, арҭ зегьы еицымзар агруппа, ари аӡә далкаауа, даҽаӡә далкаауа акәымкәа, усҟан ани афырхаҵарагьы, анагӡарагь даара ицәгьахоит. Знык автомат шьҭыхын данца, уи идыруеит ари рашьара дшымцо. Зегьы аҵәк еиԥш дасу ирылшоз ҳазыҩуан. Аибашьра иззааннажьыз ахәрақәа иахьагьы ишиныруагьы, гәкажьра ҟамҵакәа, ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара гәыӷрала дазнеиуеит Маврик Ҭорҭиа. Имаҭа Ҳамида бзиа иибоз аспорт аганахьала ақәҿиарақәа аалырԥшуеит, уи иара игәы шьҭнахуеит.